Дорогонах дороба эйгэс эгэрдэ боллун сакадилибиниятын сэнгэрэр көрөр күндүкөрөчүлөр битигер. Кеэто күннэгэ олоор браво даганы эбэхинэ даганы өскүр, ону биги билеммит тогостох түгэнгэ туханых тустахпыт. Эйге бери бенеденниктэгэ тахарытыгар ол тухубарджа ылжыттарын кытта кепсетер, эпсетер, сүбелетер, амалатар. Российская Федерация барабытылстывата тыхайстыватын өйөһүнүгер тугуланар раз быхарылыылары ылынна ол курдук. Ты кайсыбатын оңорун тахаратчылара льготалах кредитинен туханар болуктара. Бу кредит бырхана без бырхана тэнгэхэгэ. Оны ты кайсыбатын бу улахан терилтелэрэ, эмэ бу льготалах кредиттеринен туханыяқтара 5 миллиард солковайга дылыкенлер ылыяқтарын сөп, оны бу манны кредит бырхана 10 бырхан болуға. Келепон орын тахаратчылар бу роскоттарыгар субсидия көрүлер болуға, она тех айстватын продукциятын таха темир солынан тахарга эме бу роскоттарыгар субсидия көрүлер болуға. Нехилектерге осколалар, спорт комплекстара, ухуяннар, тутулалара быха табыланнанар. Онна тех айстватын сайдытын программата жа хеттон 5 миллиард солковайнан улатыға, она опсай сумата 360 миллиард солковайга тегнехеға. Бүгүнгү биги кепсетер темелер бит отожа үгүз жону долгутар болуктахтар дисаныбын ол курдук сударыстыва кеттен бу базбилетчеттен каннык түгенге сери былжан ылын сөбөй ыстырап уурун сөбөй онна бу беребеккени каннык түгенге ыытын сөбөй ол тугунан кепсетиак бит онна сахабыт серигер туризм кайдах сайдыгагай, кайдах суолу тобулабытый, ол тухнан биеге специалистер санааларын истиэхпит. Онна жатыме үгіз жону долгутар ыйытты, бо үтпүтін кайдах өлінлере битей, карчыбытын кайдах калын атабытый, уруну ду, көміс атылағы ду, жияға хачыбытын угабытту, каята барыстах болуғай, ол тухнан биеге эксперт санаатын истиэхпит. Билергит курдук биги берибит ата курутун эфирге үлелир, батсаппыт эме үлелир. Эги беягыт санагытын, хуруюкутун сөп, ыйытылаак боллакытын биги ылжыттар бытыгар тон эме суруян ыдарын батсаппыт номер 9914-279-4562 күйтебит суруярын кассахуак. Жауна биги студиябит бастакы ылжытын көрсө кайын бүгүн бияка келен олорор Станислав Павлов Росреестр сака серинеги салатын сери контролдур отделин специалисте эксперт. Өтө күнүнө. Өтө күн. Бүгүн бияка кепсетер тема бу же сударство өттөттөн сери тот кетеген контроллагын болор ди. Тон бу мен бу государственный сударственный сернадзорун отделигер управление Росреестра бу сахаринеги салаты көрүлүбүн. Онтон бу беги сахабыт силигер үрбөбес инспектор бар. Бу именно республикардын үрбөбес инспектор дагпыт. Онтон вообще бу агыс межмуниципалдык отделдер дагпыт. Токка центральный бар, Мирнинский, Алданский, Ленский, бу то Вилюйская заречная он на Белохтерна нарахсавут. Он на тон то бу то кто на кося на саха городок бу был ринг сил тюмюг на новсе тюсю сагохан сетте плановой проверке он на икию сату тос внеплановой проверке он глута олор тюмюктерна холор усюс он агас сирсаконун кехи тохтара кехи билетинер. Онтон то административный эпитнеске сүз тоос сирит уганачы эпитнеске дардылууда. Бу именно бу сирсаконун кеги тоор. Онна улана бу аспыцылгасы опсе 230 тагыс то административный обследование уганлууда. Бу ир именно сири туганачылар контрольный надзорный мероприятия ларди билин билин тох лари бу ата болот бу осанан сирер эттер бу бака контрольный надзорный органнарга бараларга
Ханга хокон кибите. Бо балдрингатан сайнгатан уже юле литрар ол хокон бут. Ол хокон черчитнен 200 ордан аксыз федеральный хокон ден. Нахловор тоа сила хоруга ден бервекке бар эгетигер итагастери суғон хору ден. Итагастери суғон хору. Оно тенге бизнеске бервекке ахсан ачытар. Тоа се едно, сир надзора ден, тугуј во неки нутар колора браптари. А тоа сир надзора, тоа се едно бревекене, да, бревекене. Јас кайсханан барар бревеке колор, расирхос надзор, ети од тунар ходувалар болун, етлери колор сирхос на зачини лагердре бревекелир. Рос природ надзор болун, ети ајалгат тугар. Он на экологический надзор ден, он на волана хлор беги управление Росреестра, бу именно бу сир надзора когда плохо кайгут, он работ, он то полному челах тельтельдери тивал, блинкем, да. Устрелить то, что он бу манник то контролу итин сефекти. Рос природный надзор, рос сельхоз надзор, он на какие тельтельдат Росреестр бувади. Сеп, а то чебу Ким бербеккелири? Оно колора бардык таны тиен колора бербеккелен барагатту, бетер вовсенен бу бербекке ток колорары. Токары документ бар болуқтақты бербеккеленген. Ток тен, вовсенен бербекке икки көріңдер. Плановай, онны внеплановай ден. Плановай бербеккеден колор әрдеттен уже согласованы. Колор бу әйелен ұруқтақ бербекке бетін бұйыл тивыждайды бұтты. Бұланғы кейбеттен бұлғанжылады. Тоа прокуратура согласување го дадува, окантен би донголдар, еди планови бревеки тоа на касетка, антон внепланови ден тоа хлорти, унсијури дактар на ебетер булана, кое касетија таа стане ебетер интернет сит ми гариген, тоа пар булан, еднери пар булана, антон внепланови бревеки донголдар, антон еме буханга хоконан. Бербекелер бит барта прокуратурандан ахылдар. Олра, ол бланы таханан бербекке мия хембир прокуратура биллиқтақты? Аха, хембир биллиқтақ. Хэрэптеде арас қайысқалақ бербекке барары бітте. Отады бұ, қолыра те бланы таханан дейтінде, но хембир отын тәрәйін бұғытнан тұбол жоқтақ болла де, қолыра бұ, қайынлық бағар бербекке де. Қаған ұтылдықтағы үйтөхі кемінен, Олра бу хентуаре бухарни илини тенин каскунинан таксихтаги. Антон, тох бервекке овсенан тох бу икиюстердин аксиз хакун этеринен үс бес сылга бидем оглар бланова бервеккелер. Онда булан тох эсе тох хлорити эттим ди этен астым ди хлорити прокуратуранан агар ондатан ол испиеген сайт кеп сиқып, прокуратура сайттығар, онына тоқ сайттығар, бігі бәбет сайттығар, онына іспегіға тақсар. Аны тұран, венепланой бірәвекке мейқылы бұр, еннеке бір әлдіпет предписанияларынан емең алдылар. Оны тәңі, тұба, әтәне әрбітін көрдіңе прокуратура сығасыланетінен емең алдылар. Атын те, Қолыры бірбекке түмегінен тұғыры ұрағын ұлынар сұрулылар болады, протокол дұғы тұғыры, оны қыс күнінен оңғылықтағы ебетір тұтың оңдырды. Атын тұғы бірбекке тұғы ден, бұмен бұ 200 орын ақсыз хокон әтерінен сүрін сұғыла құрға ден тұғы кетчаты. Сурога, чем бирде. Ор, он инди бихи улан хутбе, ики күнү хигер бирвеки нунгар болак патна. Билигин булан уже он күнүнен уже бартин битерен, уже предписание бирек тахпит, уже протокол толорлук тахлор, улан на барта хайхта. Ики түгүл кечаб, курдук побитер кечаб, да. Болжоди. Аха, ото жабо бирвеки хим бир тухара бу, итагас бухагас бар диен колорид хиндерийин бар буллагане ти жабо колор бирвеки барар буллади. Олата тахолора бирвеки түмүгүнен бу буруйдах кырдыктаганы буруя бар буллагана, тухара токинини мужую бар буллади бу колора маны күннөр индин, колора онуча.
Когда вы пьете скатер дагаты бруй дахтере? А то бу анализ сангар дахай. Хаме эль бах сир хакунун кехи идевлин кехи. Бу именно документы хох хири туттанлору. Сир бар, бета координатлар дах. Ол координаты туттан хлур утюжан нехириттен тахсанлору булун. Эль бах сирилан. Ага. Булеринг хлур эти первые кадр тумуктернен тоун биз брыган, тоун бир брыган. Привыкли быть эти статья, это бир статья тебе хелдер, эти именно бу документы хох сири тухана анден, эти не было на туга тох хлор чат натан, туга петь нега. Мерете ди? Ага, мерете чат натан, хлор эти граждан нарга бестен четун тенчадле, он тон дуга на стадион нарга хюрбеттен бехан тенчадле, он тон телетелерга сюстен и кюстен чадле тия страптан сеп. Ану туран була ана хас бир дихир кадастровый сын ала. Ол хлор кадастровый сын это билдюй була ана эми атандыга алар. Хлор чахна жанаргада, ол гражданарга бир бирингантан балтара бирингадлы. Антан бу дуганстах үлэхеттерге, телетехлайачларга рейн балтара бирингантан икки бирингадлы. Антан телетелерге уже иккиттен юз бирингадлы ден. Эти тугуна когда строился, это был выполнен. Часто так. А ну тран икис, бу этергалы икис кейнен болар, бу то целевой, не целевой использование земельного участка не хлор. Сир сила хруптах тин берилдер. Тоханы гарди. Тут уга дуволлу, магенга дуволлу, автосервис када дуволлу. Оно атендук тут там лар была на мену страп. Берилдер, хлор была она. Эти когда строились, то и мага берилдер была она. Гражданарга тох биртен балтара брыгнадлы, эми, хлор дух на стадионарга балтара тенеки брыгнадлы. Антон телетелерге устен бис брыгнадлы. Антон эти туга бильдве была она, хлор когда строились, не да бильдве была она. Джоннарга хлор гражданарга да. Антон хюрбетин чадлы страва. Антон, эти двух настажен норгахлор телетехлая четыре им болун, эти не было на тох полар, сюрб хурбеттен биентин чадлы, антон телетелерге тюсюстен хетти хюстен чадлы болун сеп, он антон хлор эти туэ это нахеканада хлор, бу хакону кеи тоха киленьер единый государств не регистрит недвижимости дембарга. Он был на бу сир сир болу, да бу баратенья киренгер, хлор эти хакону кесип полахатна, эти ограничения гордук ол тохами киренгер игренга. Оно хлор ол игренга кидана, эхо херкидин хатан тлавакки, туже белахтавакки, хлор ипотекаларгандах или ипотекатларгандах хатна он неме уже ограничения гордук бар болан халар олиен була на эти хлор тохтен тендик. Раз мэйдерит я трогал. Ага, это мэйдер кирин. Хай, мэйдер на пехе блангет. А рай, хлорача кихе бы страптан на ди, ону бу лылыбут урагы хлора толор батоуна джа, хандык мирене лавата юсча? Атын, сир сакуунын кихе хлор көнерлі ватақ боллана, эти 19-5-тен бу дойдувут административный кодексы дегар. Эптюбэхар. Эти нелла уран хлор протоколом голларым я, протоколом голлам баран джела сукка барар, сукка барар. Пруйда уже петнеска, административная петнеска тардаргаден, эми кистян голларды, хаявата анден. Он тэнга тох, олухтох, бэйни салайныйга, эбетер блас органнарыгар информация барар, бу кихе холлар. Ага. Бутугунан уже через суд басқолурун курдукан уже көйеги курдук болар. Онан то сана бу государственный сирнадзор агитар мероприятиялара бу сир хакуна кеги сок болу тугар дылыйен үлелир. Онтан болана холор тохтен болар холор. Эптер сирин оформлены надо, амотурон надо, регистрация надо. Эвитар была уже баскулан, уже
кайын нады, уже хлор, хирхоконда, кехи хоқ болын нады. Олар кырыны сатыт, ен тақсывыт боллағына, оны күтчатан білеу болуын. Оны күтчатан уже бәтін гренесеттегер келдерлерін күрдіккен, оны уже өле барар. Оны тенге болуына хлор ете нецелі ойға тоқтан астаққа, нецелі ойға хлор тоққа. Налоговай службаға әмі информация барар. Хлор ете тұтуға хлор, олар Атынның автосервис мағығын көрдігілі тұрып боланы, оның уже нолуға құлығыр атынатын болыр. Оның құлығыр информация бірір. Отынды бұл құлығыр ұстыраптың нәче бұлдей, кейтігер, оның кені түхінің түлвіқтәғі, оның арай түлөөбет түгенігер жақайдақ туық меріне ұлғыр. Отынды құлығыр ұстыраптын Алтон күн бәрелдер, олығыр ұстырағы түлдіргеде. Алтон күн? Алтон күн бәрелдер. Ага, екей бұға. Ага, ең өрі бәрелдер. Олығыр, алтай бұл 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 атым. Екей егер, алтон күн. Алтон күн, екей. Алтон күн егер түлігіқті. Олығыр олығыны түлігі бәді оның жеме екей күрдік түлігі то дело сука брал, были дамы административные, пятнадцать катардар курдукна, он тенга административное дело судебный пристав тарга брал, мяхлур эти стравом хлур толява да она, хлур имбирана, но мя тус по ограничения было, мя тус были пристав тарга брал да она мя были еще то как чахтах индиан то мя эти тохтар мяледар барда нюлилдар Ата білген жәте, ұғук үлін регион программатығар, беребеккелер қайдақ бұғылақтың баралылары. Не баралылары болу де? Ата бары білер бұл күрдік бұл ұғук үлін дәліне өсөшінің гектар дейді қада. Өйден өтті. Сір бұттары, бей жандар бұл ұғук үлін алыр, жандар бары заявление берен қылығыр. Елі ұғытықтуду, елі түмсәнлер Хокон кілбіті генератты, оның құлығыр, ол хокон әтерінден, ол программа әтерінден кейі құлығыр, хері ламбарын әбізәліні туғаныңықтақты. Ол туғаныңығар бұллағына кені тоқ-тоқтақ құлығыр, үс сылы егер декларация түйеріқті. Бұл сейірі туғаныңа айтып... Налоговайғады? Ауық. Сері бер біт кейі орғанға декларация берір құлығыр, бұл сейірі туғаны айтып Хаятым, онтан хлор, онтан декларация түйер бәт ақтарына уже беревекке тақар. Оның беревекке оңғылдар уже. Оның олағына хлор білеген бейеқа ғұрып кәлі атар. Хлор бұ декларацияны өспейдден бер бәт ақ. Бұ дәліне өсөшіне гектарынан ұл бұт сірді ажынларға беревекке оңғырып бұт күрдік. Оның хлор бейеге еті өттігер білеген Сирия обязательно туханық тақыттен құлығыр тұқ бертілі біт, предписание бертілі біт. Осынан түбі әмей әйтінген құлығыр кеғи болыр. Сирия ұламба обязательно туханық тақ біт. Аны құлығыр әте Сирия өспейдан туханма тақ бітіна құлығыр. Әте бәрілді біт күнтен өспейдан туханма тақ бітіна құлығыр білген. Дальше бұл процесі тұқ Сирі собственностқа берергеден. Оның құлығыр әме тұспа қатшықтар өз көқтарын әп, олайын сеттері ұлан баран. Дәліне өсін үшінен гектары ұлан баран ұлық қайы қанады. Туғаны қанады. Оның әте қатылыққа үс сыл егер қаяңданы деп... Декларация түйірек тақыт. Оның тұн ұже, бұл бәе сылтын ұже әме тұқпар аренда берген, Оның үттін тұқтен тәқпін барығын, құлығыр өте бұл мұсыстар оң күнігер дөйді өт бірігітісі бұта аңа ұрақ тағар бұта, үсісі тұталтта нөмердақ. Еті ұрағынан тұқтен құлығыр бірвеккілері бұл дөйді өт бола тұрар білейін тұғар әп әвәстен. Бұл ғылға осынан бірвеккілері тұқ надзорғар бұл батақ, бұл надзорның органларға барларғар. Оның құлығыр әте тоқ. Оқсайның түбі кейі дұрып етігер күттал бар бұллағына
эбитер была на хлорите прокуратура требования те когда она егнера бихи бревикили кахтах потому что он эсибире те ханада хлор бу агакондан бу икюстердун ахсас федеральный агакондан бихи бревикили бит барта эти люди курдук прокуратура через сахар он на прокуратура сайт тигар то сайт полуда единый реестр контрольно надзорных мероприятий един сайт пар то спа онлайн он на барта кирен игер хлор бревикан оголдан баран, ол 10 күн внеплановый бревикан оголдар, выездной бревикан оголдар, оны 10 күн егер қолуыр, ол бервекке түмігін сайтқа бартын келдерін егевет, оны бартын көрен оралдар, бартын онлайн көстен оралдар, бревекке қайдақ бар бұта, кемеха түхі предписание қайдақ берілді бұта, қолуыр түхі береме адылы бұл хокуын кейтін соғын орын ден берілді бұтын бартын дене. Единый реестр контрольно-надзорных мероприятий. В общем, доступе гох, просто тип прокуратуры на как-то согласованный манник. Эти сайты доступ пар была, конечно, корех. Ага, Лжеттабыккар, кепсиабиккар, ипсиабиккар мақтанабын, олысқыржықтағаны олар иылар келбеттер әбейт, оны жонутын істебет сергейбек болуқтақтыр, көрсеуқ қадері. Көрсеуқ қадері. Күнді көрәтшілер бейт, білеген бейгеге күп қылғас тоқты бұл кәнеттен туризм тұғынан кепсет еқпейт, лжеттар бар болуқтара сақабыт сірегер туризм мұт қайдақ сайдығай. Қанына дағаны ыратыман бейгеннен болу. Күнді көрәтшілер бейт, әйге бері бенеденіктәғі тахарытын көрі істі оларағыд, бейге бері бейт, үккіз түхімеғар сақабыт сірігер туризм сайдар сақақтарын тұғынан кәпсет еқпейт, әйге бәяғыт санағытын сұруын батсапқа, батсапыт нөмірі ағыз 914, 279, сүрбекке 612. Қарсығы бәяғыт санағытын бұ туризм, хақабыт сірігер туризм сайдыдың тұғынан бәяғыт санағытын сұруын, береме көхінді дағыны, қаян дағыны ағын әйтінлер еғім. Ұлжеттір бүтін көрсеу қайын, бүгін бияқы кәлін олар олар, Мария Андреева, тур фирма директоры, Сақа Тревел оргкомитетін челені, онына Михаил Месников, Сақа Республикатын туризм индустриятын ассоциациятын директорын сол бұятшы. Үте күнінен. Үте күнінен. Бүгін жа бігеге Сақа Бұтсерегер Республика бітігер туризм қайдақ сайдығай, қайдақ солы жа тобула бұтты, ол тұғынан жа кәпсет әбетсеп. Де әйгі санағыты бір. Бейі сақабыт сіреге сіреті бәбіт таңы білебіт өтті ұраты сірім бет болады. Бейігі жабу тұғы сайындардақ бұтына бұ әйгіға кемелі ақтық кейбе ақпеді. Дұра боларуын, баста кіннан сақабыт сірін жондарығар әғарды ас кәлбітінен. Оның сайы мүтчігі ғанығар, олығын туризм мүт, хақағырегер әме кеңдіктар ғаныға. Ата қағарын туризмін тұғынан білген бастан Михаил Кәпсенде. Күхімміт ағанырыш, наға жүгейдік бол батырдан атын хен үлеуетін оңыра жауыт, білген хайынғы береме білімінен әуіт, білгені тұрғынан сақайырыгер барта ұтыт туроператор бар, өтшірже турбазы үләдер, бұға тұртағата Ассоциация тур индустрии Якутии ен терінде біт бары. Мүліктіген қол болған. Тойды қына білген ситуациятын білігітті. Олығын бұлана бұл береме мүлікті сомығыла қолдақ бұтын өкі еқпіттен. Отты хайынғы туындар бұтығыр білімдені үлейті барды. Бары турар. Білден туран үйріғаттар бағылдар. Отты оны туырық бұттен әріне біт. Туризм хайдығытын тұғына әттаққа кәнекі хүддән хайынна ғайырығыр. Маршруттар хүддән әлбәтілер. Тас хүрттен жолан бұл сақы әйт, Россия регионарыттан әлер жондар хүддән әлбәтті. Қолымыра мен мемет тұр фирмала құн. Оны ол оның тәңден көрі бұлаққа бұл хайын бейеқі бұлырыңғыттан бұдан әлбәқ туризкелер. Москва, Питер, декітті. Маршруттар бұд, турдар бұд, примен нәхетті өмірігін ұжет олылар.
то есть спрос бар. Джон был хакерин, миллиардерин, кориотерин, да, макроллар. Ордукту кутин тригиллери же. То кутун кориотерин, хин то хара кориотерин белен келлер булади, хин белем нержондар келлер булади. Оно тугу сегон махтаян келлер. Этон интригиллерин келлери, вонна бараллар жакайда саналак бараллари. То хтан ордук сеголлери махтаяллари ки. Не бутеристер. Ага, битеги тока пите такне, онто халата хаклубра. Манна хакерир келби жондар келлер буллар. Омуктар даваллар. Анра Москва декати там баллар, а то не регион там баллар, колбара бу Мурманская тан Карелия тан келлер, олар группалар, бир группа келле, эхилгитир инталар жа Михаил эхил канна келле виттен. Ол кулу группалар хидде албектер. Келлер мостан бу хакайрин айыл катын хевилюллер. Онна механик бар жандарын хевилюллер. Бихе сыхымытын, кандагра чуга хаталлар белериер. Бе тохпут характер бут чуас кутту киллерге ментальность бут он атом виллан турон хете аялка уттардар болла же бе аялка уттарлана кыс аялка тытыллу атах она хөбүлүллер она оттон виллан турон бары билер хете ленск столбы лене турук аялары онна элбек турискелер Кейлер, кейлер, кейлер. Ано бихана бутигар билиген холобрити границеген хаволлан турар кемигер. Билинге балаганья кемигер болла ана бу. Сахабут хиригер хиньянар бут оробу нехеп. Бихиге дойду бут нахакра хабай нахакен, оно табар билевит. Эсэ хомайога хин сорох жоннор сахахирин гер үксюн арас улустар гэджибаккалар арас андыдономия келиби жоннор баллар. Ага, оно тохто там блин было на тох пар республика, вот им бартен керен курю Канада, юрити Канада, бле, бугалер гейе бикерле, бугалер битер тюннен, дойду буту гор тюннен, оно бартен керен, юритен кюс илнан, бо холобор, уерхан кемнер голор ухтахпут. Олихим был на бубихи сомоголхам, вот во-первых, тох эти терлитерин не бит, ассоциация, туристической индустрии Якутии ден, оно таганан бу Бу хуботага баскыганя, уаналтыска, уаттиска, кружалага, улахан фестиваль оңоровод, саха тревел ден. Саха хиргер хиньянарга, уанна Россия хиньянарга ден девистах. Он только вот игар базал, саха хиргер бар базалар, туристический комплекс тарбар келен хиньян көрдерюхтере, бейдер тух возможно астахтарын кепсиахтере, гостиницалар кыттыхтере, ресторанлар кыттыхтере. Оно бихигин рабыт, саха хирин улухтохтурун, уанна Якутск, Кайкуарат олохтохтаран келен выставканы көрүн. Бихи урут оннуктары метер ере тибит холобор тибу пандемия индигеренген. Онна үксюгар боллана реклама омогдой дутенген болачы. Ол, конечно, үшүгей, ол ганан баран бұйылгы ут бихиене барта Россия онна хахайрин кейне болуға. Оны таханан холобор онна манна хаджи бұт кейнелер рекламалық бұт. Конкурс болуға, кем ханна харт, андай дүні керенде ханна хартыска атюс бүттерігер, видео ұстыбыттаргар, аналлах улахан конкурстарын робот, оны ағылан беғат күттанғыт, презентацияланғы күттіқтарын күтін хөп. Ресторанлар, шеф-повардары кәленнер презентацияң рухтара. Онна уахаттис чейхылаға түет часка баскығаняға, фестиваль хабылларыгар улахан лотерея болуға. То есть, 16-ка, 17-ка хаджи бүджоннор бары бәлерін контактарын қалар алылар. Онын лотерея оңнета бұд арас путевкалар оңнен тұқтара, арас ғыналақ біристер оңнен ұқтара, онын арас сюрпризтер оңнен ұқтара. Оны бәлетеққа бұ барыта босқо, де кейрейте түгі босқо? Бұ барыта кейрейте босқо. Активный кыттаргытыгар ыңырабыт, потом это на бухим бир билинге кемге кихи ханнера барыян келен бағарар боллади. Олихин келенге көрюн, бессин, арас интерехенейдері билеқыт, арас улустар ханнык интерехеней сирдяхтарын көрюқыт, арас базалары, туркомплекстары көрюқыт, олихин би ыңырабыт. 16-с, 17-с чихылаға, кружалаға келенгет, фестивальге кеттіңден. Ендіге біт бос қо. Жәйінгі оны бұл Саха Республикадын Урбан Министерстіпеті өйір, офсайынан ғыстар сөйттіптен өйі бүл қайдағы?
Антон, конечно, был барбулад. Бин хлор бы уже был, мин хюльбебес хюльбехтехл была туризм гуляветем. Ол хиллар тухкар, бу Михаил Эмиал гулявете ратта, раз барата болбута. Бигине урку дағаны министерстволар өйөчүлөр, арас этилях кирдех бетне, онами тухтан өйөн, ол мероприятиялар бетне оңырачулар, проекттар бетне оңырачулар, оңырғы көмөлөчүлөр, биги бебет оңырачулар, но көмөнө килер оңырачулар. Оттон ол холобур 15 чыйхылага деловой чаган тухунан мен этих мен багарабын, онна бу ханга туризмнан теринен эрер оголур, или ким багалах. Бары точка кипения ден бар дейді біле. Онно деловой встреча болар. Онно де бастан туризмнан директорларға тугу гынық көхөбін, онна министерство туық көмілігін, баннар туық көмілігін туғынан өрет ехтір, онна кәп сехтірі. Оны еге бігеха қолы бір батсап кәте реклама хаджар, онан керенет регистрацияланаңын, босқо келен үйір энергетикерін қырабыд. Онына тұқ бар информацияны мен бардым босқо беребіт. Ол құрдық өссі келектері Дальневосточный федеральный округтан мен юристтар, өссі атын представителілер, кенелер келеннер болан, кенелер келеннер кәпсектері қайдақ атынлық өссі үшігейдік жарықтанар тұхынан, туризмінан. Білеген кемге реклама бұтығар, инстаграммы, фейсбукпы түйтен қалады. Орыт оның жарықтанар, оның күске рекламалығыр әтіп болады. Білеген ол суық болды, олеген атын методтары тұқ күйдір тұхынан келенлеріме өретектері. Олегенің ұрабыт, именно оң бәсі чығылаға. Келенге точка кепене істін. Наха интересный лектордар бар болуқтара, наха семинардар, онна вебинардар бар болуқтара. Ты ханга сахалачыларга жолуқы жүк көжістәк тәрәхін болсу, е? Да. Бүті тұқ мера поддержка етер болуқа, еті вопросқа құлыбыра тұққа. Беге министерство өт бұ пандемия, коронавирус үгеннен тұры кемгер үдден үдден ұлақын көмен ұрды, субсидирование. Ол көметінен әлбәкке ұтантығына қалы деққа. Тойдықыны бейі бір кемінге бейі түйті үлі ербіт болуылығы дейді. Түйті үйті қыры, үйті үйді ұлақынық сұлақ болуыды. Құлғыра ол көмек болуыды. Оның интересіне ден, әті пандемия вереметер туроператордыр Ақсандыры өстелбән берді. Коронавирус вереметер. Сақайырға. Олаты جان هایدر جان کلر بولندر، ادویلر بوله. یه وقتا اون رستوریزم اتی تنیم هدف داره ولی خانم که ما الله طرف بکنی که الله گه هدفان بیلر ولی میلیاردنان کدکت میلیاردنان کچنی دیدنان ترکتالر. اون خیره میکتتر من گرانرگا ولی خان گرانرگا قصد میلیون نه گرانرگا تیکسی بیت کلتر باالر. تو ولند وارتا تو وابریم документарген толеран тухта, братоволан. Хеп, он на кешбек програма та худен улете. Россия хигер дити. На Россия хигер, а, во именно во дойдувати хигер, хенде нар була каволан ја енди, кол програма та. То он тух булади. Кијтен барте бејтен тухта. Во комену ке тен олар бака инициативни була кана кахам барар, вием инициативот утре барар. Кахан да на وق قلوات جیبت کلدن کنار یکی بات کسی استلر این پریمان این ایدهایلر گن قلنالر هب ون نقدق اون رو که هبی من اول قطعه قویت ون نکمی اون رو در ویه خدی تو بعضی بعد قبل ندیدی بچونه تی توریستیکی کشبه کمی کنار کسی اختر نه پولادو کشبه کنار تور Ихінен керер болақтына қолыбыра. Қолыбыра туырын ден олады әлбек тұғы транспортниктері, тұрбазалары барларын түмен бір туыр ден болыр. Ол онына ол егер бар болақтына тұнжек естелдер. Оны мен бір етекпен барыбын. Әті, конечно, бейі қаулық бөліне бапырос қолыбыр бөлі. Ол
Эльбех турбаза, это эльбех потах, хорох турбазалар, туркомплекстар, бедреди тут тенеем бараннар, дур операторский убакулели олролла. Холобр был на бо Михаил Лахакиллер улахан конкурент болаллар. Химбир олору олджоннор бихе тех потем баравут. Обязательно бо выставка акеленгет уренин, хайдах тур операторский иллар тухнан обязательно уретебит. Юридический любой вопрос тарге петтибит. Олихин именно юридический киллер защищенный болох тахтар. Киллер гехельбит туристер тухамит тювестехтерне отчона киллер петнестерин ол тур операторский дах болохтан атанных сюгеллер боллаги. Ити вопрос билеген колобо сытыт енер особенно ха хайригер. Наха эльбэх колобор джоннор баглахтар манны джону илан олорда бут, гынята бут тен олганам брахайдах юридически правильно оформляй дыры бильбеттер. Ол бопроске келеннер холобор сахатаревалга келен уренехтерин сөп. Тоқа холобора хитеттюер ивен буанды көме болдын ден ассоциация терендек бетте. Муністан хитенне болдана келлер сөбе амат түнен көме алалар, юридийске түнен көме алалар, онна холобора бұлықты хам бараканды кере регионы бары бирге кемен кире бит ордық. Ангаре колобра тухка дойдуга Вопрос. Он на атанда условия ларбут бартабу тамны вот нихин олох атан сеналах холоборсу ол ити дойдуга сол проблема та тургенник бахарлар проблема ба бияха болла на сол ис он на ити аян сол аян бапруха на хакюшке сетектура олихин үрдік болан тақсар хембир он на тис авиа билеттар сеналарами үрдік олихин итинник ити государства рабахарлар бапростара. Ол, конечно, Юрдиан, Юрби Бесилы, Курдюха, Нарату, Атана Виллер, Холовар Билин, Химбир, Хайнах, Путти. Олихин, Юлия Химбир, Барардивит, Тохта, Олох, Барбатин, Этеркех, Путсох. Государство, Мето, Куйдан, Министерство, Юлия Лехен, эти вопросы, Тохта, Юлия Лехен, Туралла. Холовар Тух, транспортный составляющий Димар, Владиотта, Ол Нагарган. Он ходит до тех пор, а ну лавиха, хакахериер, холлар бут ухуттара расстояние вот олах ухуттар буллаги. Рак парахандар барта, он той бут хиддан ухсор. Олас кылгасты бихи бреме бит бутенер, хэб же бихи гетон, кыхын олах фишка вот тытымны буллаги, он тан сайын оттигар эхэ санагатыгар тоққа нэй джалах, хамай-хамай, тоққа болуын сэби. Бихи хатон, бихи белые ночи. Ага, үрін түннер бит. Эти уринтун холобор атандай дуга хохполлади бияхара бар. Олихин эти бия холохан тишка бополар. Быйыл ихэх бополохтах. Ага, эрэнэ кэтэхэвит. Эрэнэ кэтэхэвит пара. Олихин холобор ихэх камеурут нахал багай джекэлэрэте. Быйыл дэкэл яхтарадэн эрэнэ бит. Ону таханан то бихиге хайян основном эти ленские столбы лох бихиге сакральный хит бополлади. Он нагадзерлар нагасевлюллер, блин, уже олох тохтор, урут даже ленские столбы эти улахан теплохоттар нам барага тик светтер, это барта омухтар рагадзачалар. Хата блин, киллер кельба полуннар, хахахерин олох тохтора, нага комфортные условияга, нага еще и ахалка баран хыньянан ленские столбы баран келехтерин сөп. Сөп. Тон, миханавар айылка. Айылка. Сахавыт хире. Онлук. Айылка вот, ол фишка. Улахан фишка. Да, бүгін келін бияқа ғылжыта бүктер мақтана бұн бұ, болары тұра тәрәхіндер, олыс жүйедік тәрәхінді ақтек, көжісті ақтек астынлар, әді әппекке күрдік білі, әдер әме мұсаңа хағалатшылар әме кәлілінлер, сөбе ама ұлдынлар ден әме түбәем сана бұн әтәбін. Үсті түгіл мақтал, бияқа келін ғылжыта күнді көрәтшілер бейін білеген бігеге үхіз түхімақ бетігер бұ қатшы бұтын қайдақ өлінлері біті ден темаға эксперт санатын істек біт.
күнді көрәчілер бейін де бұл беребет түмік түр түхіме ғарбеге қатшы туынан кәпсет еқпет. Әлбәқ кейіне, то кейіне барытын дағаны долғытыр болады, бұл вопрос бар қатшы бұтын қайдақ қаңата бұты, үппетін үлінлері бетей, ол туынан бүгін беге кәпсет еқпет Афанасий Лугина бұкытты. Кене үп қарчы консультана, үп әйгетігер білілі болу эксперем, онна Сахар Республика Экономика Министерстведен общественный советін бірседәділі үтек үнінен Афанасий. Үтек үнінен. Бүтім құрындық жа, кейі барды бағарар болады, бар қатшыдын әлбәтен, үлінлерен, қаңатын. Білген отын жа арас нема барды, қолы бұра, баңы бұрыну да болуын, онтан арыйда әлбәк қарчыла жоннар че бағар бұ, же ұланынар арендаға да берехтерін сөп. Әбетер бұ, көміс әметон білген атылығы қа сөпті, қолы бұра баңынар нөңі. Жа, бұ немалар қайда өлелілдері, қайата ордық барыстағы. Жа, бүгін ол тұғынан кепсет еқкәр. Онтан, арас немалар, арас жонға сөпті бәлілер. Кеге таларын сұрауықтан, бұл жоқтан ең тұтылықтақ, сұйылтан тұтылықтақ, онына түхі әлбәк күджік әппекет күрдік қатчылағын. Қолы бұр күрі ағайық қатчылағы болағына, жиені өзі ғатаны тұласып атып, жоғына күрі ұрымнюттан ханғалыр, әйті баңға қолы бұр вклад, әбәтір накопителіне шот, аған күрі күрілан, мұнян баран, онтан өзі инвестицияға керен сөп, әбәтір өзі әлбәк қатчы мұнян баран, жи атылығын сөп. Ол жиені атылығын баран, арендаға тұттырығын сөп. Онына қатчыта қоқ да болдығына, кені субсидиялағы үшуе дәлінемосточный ипотека ұлан баран, әме жи атылығын баран кредитка, әме арендаға берен сөп. Онтчығына әме инвестиция күрдік болар. Оны білеген арас-арас нема әлбәқ, үксін білеген барата баңынар нүңі баралдар, тоғы детаққа страховой тәрелтелер, пенсионный фондалар, еген агентский договор түйерселдер баңынары күтті. Бәлері филиал, офис, аспаттар, тоғы детаққа наға ұрыскоттақ, өлеген баңынар нүңі үлелдер кенілерге болғаны чөп-чеке соғыз болар. Қыры комиссия түлілдер, өлеген тоғы бар страховой программалары, пенсионный программалары, инвестиционный программалары, оны классический вклад, урумню, оны накопительный счеттері баңғары кәлін договор түйерсен, оны ұғықтырын сөп жондар әп, әлейіне. Оны же ұлаларын дағаны, тоғын бұрын ипотекан нүңі барыр болады. Оныға, ұрын берір кей ағаяқ болады. Наличкалақ, әлбек наличкалақ жон ағаяқ. Оны білеген өсі, урбаниктер еген ең арас жиылаға еген ұтықтырын сөп, бұры свободный қатшылағы, доғары үшіге идеялағы. Стартап еңде? Стартап әйбі білген, бұйынне бетіне туристическе тәрелті еген, бұры доғары стартап еген ұрықтырын сөп, бұры база отдыға еген ұғырылдар де білеген әлбәқ, принципу лапыттыр, әлбәбеттір. Вот еме уже қандығары қатшы әлбәтір немақ күрдік көрілі ақ Уже соттоқ бұтын сөйтіп. Соттоқ айтып, соқтан сағалы бұты? Антон, самый основной, білеген, классический вклад, банк вкладын көріп бұтсөп, тоғы детаққа білеген Россия тағы кейін бағана ключевой ставкадан үрдеп біте, сүйтбі бірағынғадылы, аспыт бәтін саға уже атчап бұтхет, он хетті бірағынғадылы, олеген білеген, әті үрдік бірағынғадылы, сүрдәғін барыстақ болдар, білеген. Әме үші нема күрдік болан тағысты, дейді? Үшіген нема күрдік тағысты. Ол үнінен бұллағына ключевой ставка күрәрдіғіне наға интерегіне оғады. Білеген соттан көріп бітті. Қолы бұр, үкі пример көріп бітті, үкі қолы бұру. Бастықы вклад, баңға, үккіз бұллағына жие дияққа, дей. Жия тұлған арендаға берейді? Аха, аренда дейін. Хала бұр, ұнтын білеген самый үшігей үкі хостоқ жия болары болады дей. Сынанары білеген ұқытыға ең көрдіққа примерно 6-тан 6 миллион әділі болады. 6 миллион көріққа дей. 6 миллион хаққовай. Аха, неға мен ахан тірегіне, жақайаты қығын. Антон, вклад бұлығына әме 6 миллион
Он уже одинаковая сумма корюхта улахпыты. Джейна хаска куртамга беребеты беге билеген. А то ремонтан районтан ин тутулуктах улагади. Тахин ортотунан улыхайын. Ага, ортотунан. А тут бес тахин чекут. А тут бес тан отчекай болбат, учекай дже. Холобор рах, маз дже улана, а тут бес тан отчекай болар. Антон учекай ремоннах, наоборот, 203 микрорайонга улан, төрден, төрден бес, бехан тахин чала тие болар. Чоғына бехеге, а тут бес тахин чекут. Бу идағы хэп, бир болар. Ага. Антон, бан буллағана, годовойынан ағыр ұлағы дей, оны қайдақтен нех беті хөп. Бұл манна білеген уже баған вкладың бірғына күрітік түспіт, пәтін саты ағыр, бүгінгіттен примерно 15 бірғын болар хөп. Сылғы 15 бірғын. Годовой, аға, сылғы болар. Бұл маны бігі годовой күрдің ағық тақпыт, бұл манна ұлағыны ұйдағы түхі бірғын боларын ағық тақпыт. Қалабыр бұл 6 миллионы, бігі 15 бірғын ауыра бұд, 9 сүстігінші болар хөп. Сылға. Сылға. 6 миллионы бір сылға ұқтақпына, мен 9 сүстігінші. 15 бірғын хөп, қолы бұр хөп. Антон бұ 9 сүстігіншіні бігі 12-гі дүңет еқті әқпет. Жоғына сүз 5 тігінші болар. Идағы хөп, білеген. Хөпті 15. Аха. Антон, бұл маны ұланы, наоборот, 12 үйгі түгілді бүт. А тут 5 тігінші? 12 үйгі. 4 сүз сүрбе болар. Ой, көттірің қастығы. Жоғына бірғының тағардаққа, хетті бірғын болар. Жоғына жи ұлары, қайдағары... 2 түгіл күрі болан тағастығы. Кіріп болған тағысты. Только иті сроқтың ең тұтылықтақ, тоғы жетаққа ұғын сроққа бар же сынатын бәді әме ұран қалын сөп, бұл бұланы бірғыны атчан қалын сөп, өліген ұғын сроққа әме көрек қанады, тәнне қанады. Білеген қолы бұл... Сылы бұға 15 бірғын болым он сөп. Болым он сөп. Аға, онлық. Маны ол үдінің әсі бігей манына налоқ төлі бүт, страховка төлі бүт, кредиттақ бұллақ бұтна, әме атын қолы бұр болан қалы. Қолы бұр бәбет қатшы бұтын ұқпыт бұллақ бұтна, принципі үшігей. Атын кредит ұлан ұлбыт бұллақ бұтна қайда ғары болар көрді. Кредит төлі бүрі маннық болар. Маннық көстеріні. Арендалыр хатчын бірғының әрі хабар бұллағына, ачығына әті инвестиция бол батақ хатчыны әлбіп бәккет. Әті арендалыр хатчығыт бұ маны баратын хабықтағы. Әбәтір... Улахан еспін күтті, де? Улахан еспін күтті. Онына маны әсі әмежі налоқын соттоқтағын, әбектағын, страховкағын, онына... Атын расходтар әме бар болуқтар. Қолы бұр олырот жонлар бағар түгірі әкіптіра, но әме ремонт еген оғыруқтан адыл ұлаға дейді. Масының амортизация бар дейді, әме анық құрдық болар болуға дейді. Анық болар, әме амортизация құрдық болар. Бұл маңық екі қолы бұры көрді бітті. Бұл вклад болуғана гарантированный курдук, то что налог төлемет білеген правительство уже соғымыта налогу бұйылғы, то білеген ситуация болан. Тоғы дейтіқын әлбәқ бірғын болар. Өлген временно үкі тегенше сүрбекке сүрбе сылға налог соқ болар вкладқы ұрдаққы. Толар әрі инфляция месен көбеген өпті, ол бары? Ол бар, күджік. Инфляция өте мен бар, оны мен ұчот тоққан ада. Оны ол жиен атластаққа инфляцияға ұжы әрітше устойчивы күрдіқ болар. Мен бәйім кені күрдіқ болам қалығы жыр тәннеқ бітсәп, әме атын қылы бұр, жені күтті тәннәвәкке накопительный счет. Білеген жондар сұрғын бұққы әтчілер. Түкінжік тәлмен әме бұл пүгінчім пүгін абу накопительный счет кенім білбәппен. Бұл маңна бірағыны фиксированный, әп, олар ұйбат. Ән договор түйерсіз біт бол жоққар, бірағын олар ұйбат. Маңна бұллағына бірағын олырайын сөп. Бұл бессрочный. Конкретный был джохтах. Сылгаду, үсейгаду, бирейгаду. Уланы бессрочный. Бессрочный. Онна бірғын ұлырыер. Нефиксированный. Оны кем ұлырыдар еді?
А то бан, бета улетает в одностороннем порядке, ага. А то Россия тага кин бан, ключевой ставка то на инту тулуктах. Вот, оно а мне манек нюанс тардах. Он на джонго бихе туго хабилю битчен, хэп. Ну, челы поговорка бар. Не храни все яйца в одной корзине. Арагана не малырна тут тухтар надо. Диверсификация едем бар улухта. Диверсификация, ага. Бихет. Сорок джонго кэджик вклад чугей. Сорок джонго булан накопительный счет чугей. Накопительный счет условияларын иддебилдерин иген бардын веретек Канада. Отчёна, олерикен тунугох Канада, он на накопительный счет учёт один урок консьерп, лех консьерп. Манна улана холабур бу бирсил силдах договор тюрестакана уже илбакан, иллахкана отчёна барган илбакан. На чё террор курдук булаган, хэ? Антон, а ещё манны где бар? Карюхкаре. Ити улахан сайдылах дайдуларга? Джоннор, ики үс хамыга толкуй дулар, ухун толкуй, ухун болжоқ. Биеха буллағана, Джон нәхелене үксін кылгас болжоқ, угаатчы хатчыларын, онда кылгас болжоқтақ проекторға инкерен бағарар, түргеннік хатчы оңыр-оңыр ойын. Эти механабыр сыға. Ухун болжоқтақы, эхеге ухун срокка ен толкуй дуқтақыт, бары отчоғынар үшігей тоғары доходтақ ен кәлен сөп. Андайду самый билилях миллиардер Уоррен Баффет ден бар. Он бир сағығыр бастықы акция ылбыта. Уже он примерно сүйбе 5-30 сыл бастықы миллионығыр тибіта. Антон уже 10 сылығыр, 10-15 сылығыр уже миллиардер болбыта. Білігін бұллағына андайдуға топ-5 миллиардеров кейлер. Білігін үсі... Эти петим курдук страховой программалар баллар, пенсионные программалар баллар, беги, нахиление бит пенсиялара билеген кыработта. Тибет тох кадаганы. Аңардас квартплаты нере төлүргө тиер курдук. Беги газпыт, опыт деген ырхан согус буллага дейт нахилениега. Оно ещё ахыры бар, таннары бар. Оны атал бехуллага дейт, беги багарар бит холобур. Эми туристическая поездкаларга эми барык бит багарар буллактырна. Беги резерв надо пенсионный. Вот. Ол резерваны эме ухун болжоқ мүннер ордук. Холобур хамнас ай 10-15 брахын онук бәгір урумню оңыстоғын. Тоғар инвестиция, абетер накопительный счетка, абетер вкладка, уран-уран. Раз немалары кытта туттан баран уже арағынай сыйларға хатчы мүннестаған бәйін. Холобур оғын үрдік өрекке киререгер. Үрдік өрек сынат. Білген үчігей качественный үрдік өрек. Субъект ценалах джингер хэп. Улеген накопительное страхование жизни один еще бай инструмент барбан нарга. Ону кытта, ону договор тюхерсен баран гарантированно уже вюрегер хачи муньон сөп. Тоху де такка, бе кыратык дисциплиновы деген мөлтөх де, оннағыр кредит төлюрегер умначивы деген, антон урумнюга буллағана тем более. Улеген накопительное страхование жизни ол чағанан удобный соғыз. Чек ені бәрәдіктен берер күлдікті? Оны уже график тақын, бәғір әбіхәт маннық срокка, маннық сумманы ұғуқ тақын ден, отчығына оғын ұсколыны бүтерері кәмегер уже өрекке кейлер хатчыта бар болар. Нағай чүге инструмент жыңгер. Оны жандыр тұн кіретік сыналаватыр тоға детаққа доходын әлбәқ оңырықтырын бағарыр болықтар. Бұл аны кіретік атын сыйлақ программа. Антон пенсионная программа буллағына мен холобыр білеген аду талта хасаста ақпынде уже хасамесыл пенсиям тұстығығыр толкуй дубын инвестиция, акция, облигация инатылығығын. Оно акция, облигация ден тоқ-тоқ кумағылар, тұғы бұ ден ұйытатчылар. Бұ маны әме тәннен көріқ бітті. Атын бұ мана сотта баппын, просто таблицы күрдік оңару. Біле ұратыларын көрдіру Бу икен сыналах кумағылар хэп, абы акцияны, облигацияны биржағы ылық көхэп. Әме биржаға бұлдағаны брокерскай договор баттағын баран баңнен өй әме оның кирағын хэп. Онына акция тәрілті айы арас-арас сыналах хэп, облигация әме жыңгар. Акция болжоғы хоқ, бессрочный хэп, облигация бігәд болжоқтоқ.
үйс, бес, он сылдах ин облигация болон сөп. Онна акция фиксированный доход ох. Облигация болан фиксированный доход тах. Фиксированный доход дека. Купон, дисконт, им болон сөп. Рағанай. Бу сүрдеган улахан тема дегер. Жоннор бе... Бе хамай блин тоқтарыгар, ұратыларыгар тоқтығыд. Ага. Бу не фиксированный доход сөп. Бу манна доход купон ден аттанар, манна улана дивиденд. Сорох акцияларга. Ага. Онна акция бәйтін бу маннык күтші рулатар айын дебет күрдік. Онна спекулятивный доход ұлыққа. Эссе, акция ден вообще тох смыслдах кумағаны. И тәрілтегі тігістақ болағыд, собственник күрдік болағыд. Акцияны ұлық қытына, акционер. Акционердер ден собственник. Тоқары бір аптақ ең болығы болады, акционер бұғытына. Бессрочный әсі. Тәрілте қасыме сұрогының... Үлелерін тұқары болады. Үлелерін тұқары, еге акционер болағыд, әбетір бәғіт акцияны атылық қытын сөп. Еге атылағы бақыт, атчоғын акционер болағыд. Бұ болағыны срочный. Әбеғет бол жоқтақ болыр. Онына облигация ден, еге облигация атыласпыт болақ қатына, олады атылауыт тәрілтіға ес берегіт, кредит күрдік. Бұл маңдық арасты ақтыр. Тәрілті үлетер күттіс баппын, тоқтағаны де, бірабым оғынды. Бұл облигацияға доход фиксированный, обычно депозиттан арытча улахан күрдік болыр. Депозит ден вклад баңнағы. Олы бұр вклад примерно бір бірағынтан улахан күрдік болады. Отын, әме рағынай тәрілттеттен тұтылуқтақ, ханнық ұсловияллардақ түхі частай төлінірі бұ купон қолы бұр ұяй төліқтірін сөп, үші кварталғы бидді төліқтірін сөп, сұлғы бидді төліқтірін сөп. Тұғыны кім, бұ тәрілттері бол, бақы бұ нағыр государстылар тағаралар декларацияны қолы бұрады? Тәрілтелер әрі тағаралы. Оны тәрілтері акцияларын ұтылық тұрын сөп. Бұл маңна ұланы тәрілті әйін сөп. Маңна гарантияты ғоқ. Оны өлігін әме не храни все яйца в одной корзине ден бұрауыланын, раз немаларын тұттуық қынады. Бұл маңна ғолы бұр краткосрочный вклад ұрағы, долгосрочный пенсионный программа. Оғы өрігер әбетірханны кер атын 5-10 сылдақ сылғы накопительный страховой программа ұғық құтын сөп. Оны пифтер әме балылар. Пиф әме сүлдеған үшей программалар, фондалар. Білеген әме популярныйдар. Бұл маңна еге бәғіт жағаяғыт, туы атлығы, туы атлығағыт ден. Онтан пифка ұлағына управляющий компания, уже профессиональный, ән управляйдыр. Әлбәқ акцияны? Әлбәқ акцияны, әлбәқ. Анна уже диверсифицированы болар портфелігіт. Әме үшігей нема. Мен оғы әбілуін, онна жоңға әме әті әбілетчімін дейді. Бұ маңдық немалар балылар. Онна жүңер әлбәғі кәпсеққан әп. Манна түхі әме конкретный пример, конкретный тәрілті, конкретный отрасыль еген ай тұс-тұспа сыналақ болыр, тұс-тұспа арастақ болыр, оны тұс-тұспа доходностақ болыр. Онтан білеген өсі бір пример көріқтің бағарамын, бірме бет бар дәсі. Аға, бар, бар. О, күхіл маркерілін. Әме вклад, әме вклад. Білеген жені көрбіп бідде, білеген бұланы гараж көріққа. Әрі әме қымсабат байды ұлғын барынша әрі сыната чәпчеке. Әрі чәпчеке ғыным барын квадратный метрін көрдік қоны үрдік соғыз. Қолы бұр машина места 200 микрорайонға 2-2,5 миллионға дылы тиер. Бар хуақ бір машина тұрар местеті. Квадраты бұл шықайық болады. Қолы бұр кеге айы жиылар бағар хатчаты хоқ болады, әтпетін көзі тағығын бірген жиыны бартын ипотеканын ұлалар. Чоғына ипотеканын ұлар болаққан, чоғына инвестиция күрдік ағылы бат, хатчы әбілді бәт, әті бағанлары аға тағыт. Онтын субсидиялақ ипотека болан үшігей, дәлневосточная, семейіні, тоға детақы бірген күрі. Өлген ол жи инвестиция күрдік болуын сөп. Тоға детаққа арендалыр хатчығыт, барата основной долга әме күтті хабан егер. Бәғіт хатчығыттан болбатақ.
он на ол кредит хабыл бытынкенне уже бягат джелях улар улак. Ты бягат тюлявитах, улялян тюлявитах тух джем. Холбур гараж, он ты беги машины место кэрбэ, пэсэп, амин средний. Того дэдэхка ханнаря дачага гарах, тимир гараж булана, амин чепчики булана. Улхэн беги кооперативный гараж корёх бит, примерно центр города. Полтора миллион. Полтора миллион арыча доступный курдук булар. Он на 1,5 миллиона имеет вклад. Ага. Антон арендовит. Имеет, он раганы была, чем имеет корбютин белым ненным. Антон, он 5 тысяч был. А, где был? Ага. Антон, беги 1 тысяча корюхка. Каратаны лыхка. Это улаханы лых потенция, в принципе, улаханы лыхка. Антон, беги гарагы хаган кортамны. Кыгын, ага, алтыннитан мусу старый гадылы в основном. Че хэттэй бол? Хэттэй да болу. А чона? Хэттэй? 15. 15-ке. Хаятах пытна? 105-те. Ага, 105 болар. 105 тыгынч. А чона? Бу маны гынахка. Бу 1,5 миллион. Хэп? 105 тыгынчакка. Түнеттахка 14 сыл курдук болар. Он тет сылынан бәдін ғынатын толуяр. Ага. Бу налога хоқ, ремонта хоқ, страховката хоқ. Ген... Чисты бәдін әрі. Угу. Бу балана, балтара балығыны, бұл білеген әттемде 15 бірағын білеген баннер берелер. Атын в среднем ұллаққа, атын ұғын сұрокқа ағыз ең бірағын болар бұл, де? Примерно. Ағыз бірағын. Чоғына бір сылдағы көріққары? Сөз сүрбет үхінші. Чоғына бұ? Әме ұрдық күрдік болар, көрі ғот? Әме де? Әме. Ағыз бірғын ұлдың, 15 бол батақ. Аннук, аға. Оның үйдағы бұлдағына 10 тұхінші болар. Тоғы дейді аққа? Бұ манна хәттері үй көртамның үйгіт. Манна ұлана үй айы, хатчылағы. Өліхін сылғы әлбәқ күрдік болан тақсар. Өліхін бұ маны 14 сылғы ағыз бірғыны әбен берді қына әме маннағар әлбәқ сумма таққыр. Тұ білеген соттатақы өр соттық бұл. Оны жыңғар жаңғы мұн ұлыған сөбелі ақпын әп, әбейіне, көғірітәрі, түгілдері, оны түнгетәрі үшуедік білек қынады. Математика ұлыға дейін, оны бірағыны әме үшуедік білек қынады. Отчоғына бұ ғарашылыңғы балтара қолыбыр машина месті еген квартираны күттілар бұл қатты. Машина месті кең ар миллион ақ болан, машина месті арендатын сыныты өсі күрі. Жыңыр 6-ағыз дейінші болар. Гараж арычы ұрақан бұманлық. Оны машина местіні ұлан барын 4-дін сылы бұға окупайсы күнір. Ол 4-дін сылы бұға бір жеға оларығы тұғықты. Бағар олары ғыджы олады, бағар чағаны жеға бары ғыт. Өлген машина местіларға тол күй доққан ады жыңыр. Бәғіт масыналақ ең болақ қытна, тоғары свободнай хатчылақ ең болақ қытна, чоны, конечно, удобны болар. Қаратық арендалабыт тағаны судырғы құрдық болан тақпар әбетте? Анны құрдық болар, аға. Тақ тұруқтағар, конечно, ұрдық. Сен хайыр болағын, барыстанар болағын, тақ тұруқтағар қолабыр бән масынаған атылатын, бән масының тұрбыта, онтон атылатын, оның 2-3 тақ тұруқтағар арендалам бестен. Ну, конечно, үші. Аға, жаны, білен береме біт арында бүтен әрер, мұқылғы соғыстып жа, көміс қайдай білен ұрыны бұғытына. Онтон, мен әпетім көрдің раз немалары тұттыққанады, қасары қатчылақ болаққанына баратын көміске, ұрбаққа, бір чағын әрі ұруқ құтын сөйіп. Сүйірбі бірағын еген бәғіт резерв күттен еген ұруқ құп. Көміс жән вечный металл ұлыға дей. Үшігей, білеген жонлар атылығықтырын сөйіп, в принципе. Олғынан барын инвестиция күрдік ұстық тұғы детаққа төттірі атылығықтын нады ұлыға дей. Оны баңыр білеген ұлбаттар. Егі атылыстығыт, оны наследство емберер болаққына әбетер ювелирдергәрі атылатақына атылығыт. Оны әме ұшытты оққынады. Оны көмізден әме ұрынышын инструмент болаға дей. Сыныты үрдір, оны күтчен дөхіп. Оттың долғасы, оғын бол жоққы боланы сембір үрдір. Тоға детаққа запаға атчан әр. Өлеген білеген ханға местерождениеларға көміз ұжы ұрыханық кәлер. Сыныты әме себестуымға ең ұлатын әр болады. Өлеген олық ұғын бол жоққа үшігей көміз. Оны тоқ бар қатшығытын баратын ұрбаққа әме арас немаларынан тұттық қынады.
Доллар у нас евро сюрдеган улатлар ди салковый бут чисте. Тогда где такая паника был бута, джоннор бил беттер, тох хайдак был бутрен. Антон билигин булана на кутаму пыт паника бут, иген уже эмоции влади. Он такой бут уже сох булла, билигин булана инвестордар, иген тугу корольдар, макроэкономика на корольдар. Ол макроэкономика булана бихи бюджет пыт, состояние тын, торговый баланс пытын, иген корольдар, онна булана барты чугей. Тогда где такая доллар тох Канады, импорт Канады. Билигин импорт санкциялам мыт. Билигин доллар тәрелтелер үйін атылыспаттар. Онна газ пыт, нефть пыт сүрдеген ырхан сынаға билигин атылынар. Европаға, атын сайдылағы дайдуларға, атын бәлерін ресурстары хоқ дайдуларға. Билигин беге бюджет пыт на үчігей положение лах билигин. Билигин салковый бұт әмек үстәк. Билигин төттүрі доллар, евро түсті салковый бұт улатты. Онтын хайдақ боларын ден, оно нефтен газтан тутулукта. Нефть, газ, чепчатых, чепчатых, международный рынок, а чего она соковая имеет чепченцию. Белигин была она сынлары сүрдеген үчүгей бюджетка. Афанасий, дебю, джигнен инвестиция темата олыс гарахан тема болла, ди? Он я нахашу дюк бюджет барустойдук, киякай теймте гана кепсетин, онна сыданы били инвестиция кепсетер тема бут олыс әлбәк, каян данын рыхпыт бахалысты келер, жабу, маннык бу ааган соттан олык барытын ымпыгын чымпыгын олык олыс өйдөнүм төтүк кепсеатын мактанабын көрсөк кадерим. Мактал. Күндү көрөчүлөр бит сарсын эйге бериге «Я люблю тебя, мама» видеороликтер бастын кыйлактарын нагарадалыктары. Сыл бастын учутала кыйлага конкурс оны кайда каспытын туһунан «Сердце отдаю детям» эби бирактаан кыйлага ылдыктыктары 12-ни 15 агыта көрөрүн мен бир иделягым Евгения Арьянова кепсеге аныгыскы эйгеге көрсөк кадери.